Tere! Täna võtaks jutuks Carinthia G-Loft materjali, millega on täidetud selle viimased nii joped kui ka magamiskotid. Kuigi jah, see magamiskott on meil muidugi naturaalsest hanesulest, mis ongi just kus juures G-Loft materjali nii-öelda mõõdupuks võetud. Iseenesest G-Loft on, kuidas öelda nüüd, tehismaterjal ikkagi. Selle topelt kiusüsteem tagab selle just, et temal on mäluefekt. Ehk siis kui me nüüd selle kokku surume, siis tuleb kohe lähele lahti tagasi. Et nüüd võttes siit vaadates naturaalset sulge, siis see jääb pikemaks ajaks kokku surutuna ja et seda taas oma vanasse asendisse saada, nii seda peab igapidi siin loopima ja mis iganes tegema. Ja siis lõpuks ikkagi ei saa, on ju. Ja mis hästi tuleb välja veel pesu puhul, et kui naturaalset materjali tegelikult pestakse mingi kas umbes kord aastas, ütleme tavaliselt militaar sfäärides, ehk siis kestab ta umbes mõned pesud. Et maksimaalselt 5 aastat võetakse magamiskotte. Kuid nüüd G-Loft materjaliga saab pesta põhimõtteliselt lõpmatuseni ja mingeid probleeme ei tekigi. Mis selle veel eeliseks on see, et kui nüüd suled üldiselt on või sule kiud nagu ühtepidi, siis G-Loftil moodustub üks suke suur pundar. Neid, nad ei ole kõik kiud ühtepidi. Ja siis see nagu annabki jälle sellise õhulise tunde, või mitte isegi tunde, vaid annabki õhulisuse, mis tagab kõik need ülejäänud head omandused, mis järjest tulevad. Et nagu näiteks soojuspidavus on väga, väga suur plus, väga hästi kokku surutav G-Loft, ehk siis üldiselt pakke suurus on väike, arvestades muidu näiteks magamiskottide mõõtmeid, et lõpuks saab kokku surudeks ole suure magamiskotti pisikesse sellisesse kotti. Nii, lisaks veel üsna kerge materjal, et ta on ühikuliselt kergem kui rooduslikud hanesuled ja ka sooja ning mis meil head on, vetpidav, üldiselt hästi vethülgav tähendab, mitte pidav ja hästi hingav, sõnaga oma analoogidest üldiselt on ta parem ja võiks öelda, et meie puhul vähemalt kõige parem kvaliteedi hinna suhe, isegi tegelikult kõige parem kvaliteed üldiselt, et parem naturaalsest, parem kõikidest, mis saada on. Tulge kindlasti proovima enda käega pudutama ja eks siis näete. Aitäh!